Yɔ. Nuɛri, Nuɛri, malɛ, malɛ. Nɛ luth piny, nɛ luth piny, nɛ luth piny. Ya, wee di kɛ ya. Malɛ na. Ya, jɛn te wi̱i̱ muɔ̱n, luth na piny yɛ kɛ la dee kuɔn. Ti la lurɛ kan wa many tam ni ciɛk, wa ka ŋuɔ̱t. Ya. Yan gua̱a̱dä kui̱ ɛlɔ̱ŋ kä pan ca lat wä bä luny kä live. Thɛl kunani. Ya. Dɔ̱ŋ saada dɔ̱ŋ kuɛ atemɛ. Ya. Malɛ, malɛ Nuɛrɛ. Ya, ya, ŋuɔ̱dɛ. Ɛn tekɛ ruac i̱ duɔth pan ni kalat. Ɛn ɔmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëë ni ti kuac kɛ politik. Ba lat yɛ. Ma lat kɛ. Ca wee lɔcdiɛn. La ran nyir, la ran kɛ wi̱i̱ amathɛ. Tëëkɛ män ti ci rɔɔdiɛn jek ci kɛn duɔ̱ɔ̱r liŋ a gɔaa. Ji̱ raan mi ci ben kä live. Latdä mi ci rɔɔdɛ liŋ. Ba yi guic nɛɛku. Kä ba yi guic ciɛ mɔɔri mi latdä gɔaa kɛ jiɛkɛ. Politik mɛ ca no̱ŋ nyin cɔɔni kä ca no̱ŋ go̱r cɔɔni kä ca wä ŋakɛ mɛ tëë nɛnɛ. Ɛn cɔw la lar kä tɔ. Bikɛ ŋa̱cni duëëlu ni kä gaat ku ɣöö ti kɛ gaat da̱a̱n di ti ci guɛl. Ko̱n ciek mi tekɛ cɔw. Thilɛ man dapä bi ciek mi bi kueth kä thilɛ yɛ kieth yɛn jɛ bi kueth baŋ lɔra. Mi ci wec na ku yɔ̱ŋ. Ti diaal tini, cäŋ ɛ fan ti män ti la kueth kueth kɛ Nuɛri. A jɛ ruac thin ɔ kɛ ɣöö nɛnɛ ciek kɛ ɣöö bi kueth ji̱ lɛr. Kä dɔ̱ŋ ti gaat cop dhieec kiɛ bäkɛl kɛ gua̱nikiɛn gööli. Kɔn ni ŋa̱cni thar ɣöö ti wundan di. Kɛ gaat kɔn ci dap kɛ gua̱nikiɛn kɛ aktarnikiɛn kɔn la jiäki kɛ wundan di la tɔc kɛ ji̱. Nɛmɛ politik. Politik kɛnɛ go̱r cɔɔni kɛ duŋ gan tëë dääk. Min lat di duɔ̱ɔ̱r kä community, lat di duɔ̱ɔ̱r. Mi dee ɔ lɔc nath nɛmɛ lia̱a̱ mi ci ben kä kɔn. Kɛ ɣöö tëë män ti ɣɔr ja̱a̱ŋ ti la Nuääri kɛ cɔwkiɛn kɛɛl. Kɔn män ti ti cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär ti cɔɔr raan ɛ raan Nuäär. Mi nak kɛ Nuäär nyuurä ciɛ dee nhɔk. Nuääri ca kä duan ni kä Panyadu. Ci Nuäär ca kɛcɛ. Nuääri ca kä duan kä Jubɛ. Nuääri ca kä duan kä Makal. Nuääri ca kä duan kä Katum. Kɛn gua̱th diaal tɔ̱ni mäni Kinyɛ nak kɛ Nuääri thi̱n. Mäni Kakum nak kɛ Nuääri thi̱n. A lia̱a̱ mɛ puɔ̱nydɛ. Lärä kɛn ni kɛn wuni. Kɔn mɛn dee kɔn kulɛ bɛlikɛ. Bi ciɛ rɔ mɛn nan dee lat kɛ wut bɛ kulɛ päl bɛ kulɛ yian ni jɛ kä ciɛ kä dɔ̱diɛn ni kueeth kɛn. Nɛmɛ dɔ̱r kɛn nyir. Wä ji̱ raan mi ci lacdu mi ci jakä wä lac nyiri. Thilɛ mi di lat kä community. Lat ni wä wi̱i̱ rɔɔdu liak kä ji̱ nɔn. Thil i̱ ba liöm mi dɔ̱ŋ liak kul bä jɛ gɔaa. Ruac ɛ lat ɛ fan kä cɛ yɛn Nuääri diaal. Kɛ manɛ yɛn mɛn ɛ kɔn la ruac kä social media. Ti ti kä politik bi ruac kɛ yɛ. Kɛ lia̱a̱ jɛ nɛ cɛ jiɛɛn kä Nasir kɛ ji̱ Wulaŋ. Cɛ wä kä Pangak, cɛ wä kä Ayod, cɛ wä rɛy Lɔga. Ɛn ni ca ŋa̱c ɛ tämɛ. Ɛ tämɛ cɛ nyɔk, cɛ rɔ nyɔk ɛ tar jɔk. Bi kɛ duɔ̱ɔ̱p ba liɛt. Bi kɛ duɔ̱ɔ̱p ba liɛt ɛ lia̱a̱. Wut dan yɛn män kɔn ruac yɛn a thap thap. Liɛŋɛ riet ji̱n mi wi̱i̱ kä Facebook li̱ŋ ni ruacni ti lat kɛ kɛ ɣöö ruac ɛmɛ di yɛ luɔc i̱di̱t i̱. Wut dan cɛ lat ɣöö yɛn dapɛ. Dapɛ ɛ tämɛ do̱r thukɛ. Do̱r an kɔn wä dee thukɛ. Cɛ lat ɣöö dapɛ. Mɛ bɛ kä lany nɛ. Cikɛ kɛn nyin duaar kɔn bɛ kä lany. Bakɛ ni ti kɔn dɔŋ ruac. Cɛ la rɔ dor thukɛ. Ɛ dapɛ. Tëë kɛl buk lɛ thiec dämandan. Wunikun la kɛ na lar ɣöö tëë kɛ cok kä mamani ti ci na dee dap kɛ. A ciek di̱i̱t. Ci rɔ lut kɛ ji̱. Bi na kul dap kɛ ŋa̱ni. Thiec mɔ wee kä ji̱ ji̱ dämandan ni larɛ kɛ social media. Ɛ ɣöö yɛn mɛn ɛ dapɛ. Bi na kul dap kɛ ŋa̱ni. Ci wä dap bi gan nuɔrä mi la dhol dhuaarun kiɛ dhol dhuaardiɛn kui̱ ruldiɛn. Run a cäŋ jiɛl ni Facebook, a cäŋ jiɛl ni thuɔɔrku. Lin wä ciek di̱i̱t mɛ. Ɛŋu wi̱c wä puɔth ciek di̱i̱t mɛ mu tëë nɛn kɛ ji̱ mɔ. Dee kɛ wi̱i̱ a dap. Ji̱n ci ruac kɛ gɔaa kɛn ga̱a̱di. Ɣöö do̱r thukɛ wi̱c yɛn thuk yɛn yɛn wunɛ. Ci ruac gɔaa. Kɛ ɣöö ko̱r mɛ tɛɛr kɛ jɛ mɔ la ran jiɛn dhɔriɛn. Ka ran jiök ɛ ti ɛ wërkɛ kɛ go̱o̱r ran kuäär bi ran wä jek. Kɛn gaat ëë kɔn dee ca käp kä Jubɛ yɛn mɛn kɔn ruac i̱ te wä nɛnɛ ɛ ko̱r kuɔk ni nathin. Ko̱r dee na kulɛ kuɔk thin di. Yɛn cia liŋ. Te lat kɛ kä Jubɛ cia liŋ. La yɛn ben a fär kɛ mi ca lat pay kä social media. Ɛ ɣöö ca gaat ca kä kɛp ɛ ja̱ŋ. Ɛŋu cia luny duŋ ja̱a̱n ɔ kɛp ɛ gaat i̱di. Naŋ ɛ kä ko̱r kɛ buɔ̱m. Kɛn gaat nuɛɛri. Tämɛ ca ja̱l päl kä Jubɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn yɔ̱ŋ ɛ tini. Kɔanɛ. Lapɛ ŋuak a liɛŋ a bi wä cuoth lo̱nikun. Jubɛ ɛn te ruac kɔn ɛn tämɛ ca gaat thuɔ̱k thi̱n kä UNMIK. Mi ci gat lɛ wä jal ɛn ɛ ba gat wä käp. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kua nuɔ̱ɔ̱r, kua juɔ̱r, kua ja̱ŋ, kua ni. Naŋ kä ko̱r kɛn diaal ɣän jɛ mɛrɛ. Tëë gua̱a̱ŋ kä yɛn thi̱n. Ruac yɛn ɣaak ɣaak ba. I̱ kuɔk ɛ na ko̱r. Ko̱r di kulɛ wä kuɔk i̱di kap ji̱ thi̱n kɛ buɔ̱m. Mɛn dee kɔn ku lat kɔn diaal kɔn mänɛ ti. Ɛ ɣöö kua wuni kua support. Jɛn dee lan ni jɛ mɔ kɛ wuni ni mi ci kɔn mi ci jek. Tëë män ti ruac cäŋ ni ci ran thilɛ yɛ kä läth. Kä bi ran ben nyuur kä social media kuoth i̱ ciek dɔ̱diɛn mi lät kä community mi ŋa̱c kɛ ciötdɛ. Kuoth jɛ yi car mith kä kuoth jɛ yi ci ram mi thil luɔt. Kä cäŋ ni duɔɔr cäŋ ji̱n raan kueth. Ni mi naan ci yuɔr piny. Ti kɔn yuɔr kɛ piny te kä community. Ci easy kɛ yio̱w. Ca lac ni kɛ lat kɛ ni kɛ. Ku jiɛ kuoth kuoth ti na ban thin ci na nyuur baŋ. Ci na nyuur baŋ lɛdi. Chairman Nyakim takɛ company jɛ lɛt kɛ takɛ 8 years ta lɛt. Inɔnɔ lɛt tin latdä nikɛ tin latdä. A guak kä kitchen kɛ office ni. Inɔnɔ kɛ masuri tin lat kɛ masumari. Bakɛ riet bakɛ lak. Ɛnɔnɔ lat kɛ thin. Ciɛn cieŋ mi thɔl thɔl duel mi naan tathin. Ciɛn dee nyuur gua̱a̱k thaak ni kä ciɛn dee cam ni banana ni ala gɔɔk kä gaatkä mɛ te kɛn kudä. Ci kɛn cam ni banana ni. Kä ci kɛn cam ni kuany kuany kɛn gaatkä. Kä kɛn gaatkä. Ci kɛn dee jal gɔm gɔm kä Western world guamɛ ciɛ gaat Africa. Ma dɔŋ dee lar jɛ yɛn mɛn kɔn ti la ruac kä social media. Ji̱ raan bi ruac bi pek yɛn ku bi ŋa̱c kä ɣöö nɛ mi ti kɛ gaat ci rɔɔd bi ŋɔc kiɛ riet. Wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ kä kueth baaŋ lɔra. Ɛnɔnɔ lunh gaatku ko gaatku bikɛ lɛl bikɛ lɛl bikɛ luɔth. Ca gaatku bi yɔl. Ji̱n kunɛ la ruac ti ɣöö ji̱n mi ji̱n ciɛ kɛ ɣöö ci duŋ dhuar muɔr ci duŋ dhuar guur. Bi guur bia ka piny mi ca lo̱k ruac ci lat ɣöö bia päl. Kɛ ɣöö ci big deal kä ji̱. Nɛ mɔ kɛn dɔ̱ŋ lat kɛ. Mɛ nhiam mɛ lat dä pan. Yɛn nuɛɛri mi ji̱ kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛ thok kɛɛl. Ca lat ɣöö yɛn jiɛ jɛ bo̱r. Kä nɛ kɔn mi ba kä ban mak a ɛ ja̱ŋ. Ba gatkɔn bän mak kɛ ja̱ŋ. Mani yɛn bä bi yɛn gatkiɛn mak. But ca bi nhɔk kɛ mani kɔn ya lom ja̱a̱ŋ ti ci dap kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ti na dee duël ti kɛn gat ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ na kɛɛl ki bi daan ben wä kan lom. Gat kä da̱ŋ ŋuan dieth kɛ gua̱ndiɛn. Kan kɛ wä guɛl mɛ tëë guɛl ta̱a̱ bä kulɛ guɛl ɛn tämɛ. Kä ca naŋ ta̱a̱m kan gat diɛn go̱o̱r. Kä cien kui̱ni ɛ wä go̱o̱r jɛ. A jɛn ɣöö ji̱ raan bi gua̱a̱ nan bi dap thi̱n ɛ gua̱a̱ bi gua̱n gatdä bi lɔcdɛ ja̱ tɛth kɛ gatdɛ bi ɛ kɔn ŋa̱c. Ci bi yuɔr thar i̱ ciek kɛ kurɛ. A yɛ cɛ wä go̱o̱r ni yɛ bɛ wä go̱o̱r ni yɛ cɛ wä pel ni yɛ bɛ wä duɔth dɛr. Kä tëëkɛ ti latkɛ. Amɛn. Duëlikiɛn. Kä la ti kɛ good friend mi gɔaa. Ci dee cäŋ duel thil i̱ good friend. Mi thil i̱ good friend di wurɔ, di wurɔ, di wurɔ. Ciɛ ji̱n ciɛk. Kä tëëkɛ gaat ti duaar. Ko ji̱ raan mi ji̱n mi nyiri na, nyiri na. Bi gaat ku bikɛ dɔr. Kä mi ji̱ ram mi lɛ na. I̱ ko ci ram mi gɔaa bi jek. La kɛ rɔn wi̱i̱ luc gaat yɔ. Thɔn latdɛ kä yɛ yɛn ila kuth nuɛɛri. Ko kɛ cani. Ji̱ raan mi ŋäc ji̱ ɣöö ko̱r ti tämɛ ci rom ca ko̱r nuäärä kɛɛliw ɣööyɛ, ɣööyɛ, ɣööyɛ. Jɛn ɛ lar pan ɣöö yɛn Gaa-jaak. Ko̱r ɛmɛ bɛ wä kä yɛ very soon. Ja̱a̱kni kɔn te kä Pagak ka di̱th kɛ mäcni. Rip kɛ meckiɛn kä rip kɛ deekiɛn. Mi cɛ duŋ Nathir bɛ tuɔɔk kä yɛ kɛnɛ duŋ Lɔɔkä. Nɛmɛ run. Cia bi wä nɛnɛ i̱ kan jɛ la lär kiɛ kui̱ yɛnɛ. Ɛ yɛn rɔ kua̱r ɛ many. Mal ɛmɛ la ran wee mal ɔ yɛn Gaa-jaak. Kä yɛn män Gaa-jaak ti dɔ̱ŋ ti te kä tha̱a̱ŋkun te kä politik. Kä tha̱a̱ŋkun liŋkɛ. Mëë dan ca wee mal ɛ ba nööŋ kä Nathir. Cɛ ben tëëdi Nathir. Yɛn Gaa-jaak. Cɛ ben tëëdi. Cia dee video dee Gaa-jaak mi ŋa liŋɛ. Wiɛtdɛ jɛ a liŋɛ. Kä Gaa-jaak mi liŋ a liŋɛ ni kɛ la wä lɔcdɛ. Kä mi mäthɛ kɔŋ. Kɔn na kɔn päl a liŋɛ mɛ latdä. Kä bɛ wä ca̱a̱t piny kä cɛ ben tuɔɔk. Mëë ci kɔŋ cuɔr a lɛ mëë cɛ ben. Ɛn ca pi̱th nööŋ. Kɔŋ ɛ ruac kä live. Kɔn ji̱ Nathir dee kɔn mal. Thilɛ ja̱ŋ bä ben kä Nathir. Cɛ tëëdi. Ani ca Nathir wa. Tëë mal. Yɛn Gaa-jaak. Mi wa yɛ wä mislead. Bi lia̱a̱ wä di̱t kä yɛ run. Cuarɛ wa kä kɛ wä kan la lär. Ja̱ŋdun mi cia bi juɔc raar puɔrɛ kɛn rɔɔdɛ kɔn rɛp. Ɛ cɛ rɔɔdɛ bi rɛp mi wee rɔɔdɛ wä rɛp. Ba jɛ lia̱a̱dun yɛn diaal bia cɛ ri kɛ lia̱a̱ ji̱ Nathir. Latdɛ yɛ yɛn Gaa-jaak kɛn temɛ riɛl kɛ rɔɔd yɛn kä. Kɛn ja̱a̱ŋ. Diec ɛmɛ mɛ te kä mɛ te rɛy cayni mɛ. Mɛ thieek kɛ yɛ mɔ temɛ koc ji̱ ranikun kɛ cayni. Temɛ bäärɛ tɔɔt ti gaat ni kiɛ thi̱ndɛ. Ba kä muɔc kɛ ŋuak bikɛ diɛn mat diec mi. Bäär tin ba kä läth wi̱i̱ tuɔ̱ŋ kui̱c ɛmɛ. Ba kä muɔc kɛ naath cayni bikɛ te thieek kui̱c ɛmi. Jak dɔrɔŋ bikɛ ben kä jɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Gaa-jaak. Ɛ message mi clear. Ɛ message mi clear kɛn kui̱c ɛmɛ mi jak wä kä Nathir wä bä kui̱dun wä kä pa mɛ cali. Ɛn thar yiër ma car. Ɛ kui̱ kɛl wä ni kä Nathir. Ɛ kui̱ kɛl wä ni kä rɛy cieŋ yɔl. Ɛ bar nɔmɔ gua̱a̱k ko̱o̱r. Dee yɛn gaat dee yɛn kɛ naŋ kui̱ yiër. Kui̱ yiër bi ŋuɔ̱n ni jɛn kɛ ɣöö thil ram mi dee kɛ cop mɛc. Ɛ kɛn mɛc dee kɛ cop bä. Kɔn ji̱ politik ɛ ciɛ kɔn ni ti thap thap. Ciöt kɔ kiɛ tɛ mi wä ran kä Africa dee ran gaŋ la kuäär. Ciɛ kɔn useless ni. Cäŋ mi la ji̱ kɛn guaya ni kuɛ thin mɛ useless ni mɛ mani ci thär kiɛn lak. Mɛ ram mi dɔ̱ŋ thil la duel ɛ clean. Mɛ ram mi dɔ̱ŋ ci rɔ rialikä. La ben rac cärɛ yɛ ɣä kun kuoth ɛnɛ ba. Kɛ kɔn ni ti ŋa̱ckɛ gua ji̱ kumɛ. Ni ɛ gua̱th ɛ ta̱a̱ thi̱n an tämɛ kä ŋa̱t ni kä inbox ni kiɛ kä group ni. Kä ni di kɔn ruac kɛ ŋä bɔ ruac ni kɛ kua̱r in dit. Ɛnɔnɔ. Kä cäŋ ni ɛ kɛn thil raan ku telephone kua̱r. Nyɛ ɣän puɔ̱n ɛ kua̱r ta̱a̱ kɛ ai WhatsApp dɛ kä ta̱a̱ kɛ direct call kɛn diaal ma ciekdɛ. Gat mɛ ca̱a̱. Kä useless ni diaal tini. Thil raan telephone ni kua̱r. Ki bi raan ben wee kueth raan i̱ ti mi nɛn. Cuar ni guic ba. Lar ni yɛn Gajak. Bia tek i̱ standby. Ca caŋ ni nɛ mɛ cua li rɛy nyɛ kiɛrɛ gua̱th wä mɛ. Mi cä gak ɛ gar cay ni mɛ kɛnɛ gar ja̱a̱nɛ. Kɛnɛ cɔny malɛ ni cua li lon nyɛ kiɛr ba yɛ däk kɛn. Kɛn gaat nyɛ kiɛr piny nyiɛw. Kɔn lon gat ram mi naan cɛ kuɛn nyɛ malɛ ni puɔ̱nydɛ mi cɛ lɛ one two three. Kɛ ɣöö ɛ nya puɔ̱ny mar weŋ köör. Liɛŋɛ jɛ gua yɛn Gajak. Ɛ nya puɔ̱ny mar weŋ köör. Kɛ maar nya tuɔy wel gɛrɛŋ köör. Ɛ ciɛk ani thilɛ kɛ 1 minute. Ala ɣöö cɔny maar mi full. Kä ciekdɛ mɛ nhiam ɛ nya nɛɛrä kɛ kui̱ cieŋ waŋ. Ciɛ guic. Ɛmɛn la nyuuri cärɛ yɛ kɛ dee jiökɛ ɛn gua̱th thuk kɛ ca cak nyimaar ruɛy nyɛ kiɛɛr. La kua nyuuri la video yɛ cɛ lɛc kɛ cɛ kɛ ca̱ri highway Western World. Cɛ jɛn. Kɛn ti diaal tɔni. Ɛnɔnɔ. Kɛn ti diaal tɔni. Bäkɛ lat yɛ. Ŋäcni ji̱ puɔl tikä cuarɛ ni ɣä yio̱th thi̱n yɛn useless ni diaal thi̱n lat yɛn i̱ gueyni. Mɛ ram mi dɔ̱ŋ thil kaar kɛ raan rɔɔdɛ yɛ ɣä yio̱thɛ. Ruɛy nyɛ kiɛɛr kɛ kɔn ji̱ puɔl tikä kɛɛl. Tiɛ kä group dɛ ɛn ta̱a̱ kä group dä. Ŋäcni nyin kä kɔn la bä raar. Yɛn i̱ la yuth yuth kɛ ni rieti thilɛ mi tuɔɔkä yɛ. Bi ni yɛ pal thɔŋ mi guic bia guic cär kɛ jiök. Bi ni yɛ guic cär yɛn kɛ jiök la jäl kɔɔr jamɛl. Ci ni bi guic cɛ na. Ciek la a guic kɛ ni kä pieth ɣöö ŋu lätdɔ. Ci na ruac ɛ bap bap ruac na kɛ puɔ̱ni ciɛ la ruac kɛ puɔ̱ni. Ɛmi wa kä la video mi luɔc yɛ duŋ ciek. Ciɛn dee luɔc ji̱n nyin lär. Ɛ ca gaat ku tenɛ ɛ tinɛ mɛn ɛnɛ ɛ ji̱n ŋa no. Mi kɛn ɛ gaat kä ta̱c ciɛn gaat kä bä ta̱c. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ci nɛy lan ni duŋ gan kɔ kä ci nɛy lan ni nyin lɛr tɔ. Lan nɛy ni puɔ̱ny nan ci lat ciɛ ɣän. Pikɛ kɛ mɛn kɔn ni kueth kɛ kumɛ. Ɛ la ɣöö kueth kɛ mɛn kɔn ni kueth kɛ nuɛrɛ. Ɛ jɛn pikɛ ci nɔ. Kɛ useless ni yam garɛ kɔn diaal ruac na ɣak ɣak thil mi tuɔɔkä kɛ cɛn dee ruac kɛ. Nɛmɛ yɛn mɛn kɔn ruac kɛ ciö nuɛrɛ. Kä yɛn mɛn kɔn kueth kɛ ciö nuɛrɛ. Ci kɔn dee kueth. Dee gui̱ny lia̱a̱ nan te thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn gaat dee com ni kɛ ɣöö kɛn gaat kɔn te kä Jubɛ ɣöö yɛn thilɛ mi car yɛnɛ. Bia continue kɛ ɣöö bia gaat nuɔ̱ɔ̱r bia kɛ wä thuk. Ɛ jɛn dee lan ni jɛ thilɛ ɣöö ŋak i̱ lɛr. Kä pälɛ nyin lɛr ɛ kɛ ni rɛy duëëlɛ. Ɛn mi kä raan ciötdä kɛk. Cɛn dee bä raar kä jɛ. Kum mɛn kɔn diaal ci dee wä lan ni ciötkiɛn. Mi ci puɔ̱ny ŋak mi ci guic. Kɛ kɔn ji̱ puɔl tikä luny ni nyin kɔ. Mi ci tekä group puɔl tikä bi rɔɔd wä yiɛl thi̱n. Ba yi guic ɣöö ji̱n ci ji̱n group puɔl tikä. Ti lat di kɛn ti lat kɛ nan kɛ kɛ ji̱. Bi kulɛ fiel di. Yɛn mɛn kɔn la ruac. Ɛn piɛk kɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cɔali Gaa-jaak. Ɛ yi ca mi li̱th mɛ cɛ jiɛn kä Gaa-jiök mal. Ca Gaa-jiök ca kä waŋ. Ca ji̱ wä rɛy lɔɔkä. Mɛ cɛ wä rɛy lɔɔkä mɔ. Kä gaa kä wut cɔali thok kiɛɛr, ŋa̱t, Riɛk Ga̱a̱c Kok yɛn Gaa-jaak. Ɛn cia nɛn. Ca mal. Ca naŋ. Mëë ca mal naŋ cɛ ŋut tëëdi. Ɛn ni ci wä pɛl ma ca wä muɔl na piny kan ti nop. Ca na kuny. Kuny ca kuny na yɛn Gaa-jaak ni cia nɛn tëëkɛ mal ti thi̱n. Cu par kul cuɛ ciën. Ɛ ca tëëkɛ mal. Mɛ cok Pan Gak. Mapar Kol. Yɛn Gaa-jaak liŋ jɛ, yɛn man Gaa-jaak. Yɛn i̱ wecdun i̱ thilɛ ko̱r wä ben thi̱n. Kua̱r rɔ mani yɛ. Kɛ ko̱r in tämɛ jaak bi̱i̱ni. Ɛn ɛ cop kä ba liet. Ɔ kä ba liet bɛ ben cop nikä. Ɛn ɛ bɛ ben cop rɛy Gaa-jaak. Kɛ kui̱ dɔ̱ ruaŋ. Ɛnɔnɔ kɛ bar cäŋ ka̱a̱ŋ. Kɛ car kolɛ kɛ cayni. Gua̱th ɛ tɔ̱ ba kä rok thi̱n. Ɛn cɛ guic tämɛ kä Nuäri kɔn te kä car kolɛ. Ni dee ci wä lät. Ci buny ɛn tämɛ ka kä reaction ka ko̱r, go̱r kɛ ko̱r kɛ Egypt. Ɛn ɔ bä a kuɔk ko̱r bä, kuɔk kɛ na ko̱r. Ci mi ci ben ni jɛn. Kɛ wä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n däk ni jɛn. Yɛn ɛn tämɛ, yɛ mi cɔal i̱ UK. UK bä raar fan kä jɛ. Mi wa cäŋ yɔ, bä yɛ wä lɛ video ni kɛ ni cia kä guic kä Facebook. UK yɛ bä raar la wä ni ni luk ana wi̱c. Mi thil i̱ warɛgak ba yi yuɔr raar. Ɛ puɔ̱ny di UK. Mi thil i̱ lat bi bä raar ca yi luäk. Ci ka wayni ni ɛ rul kɔ ti̱t ni tämɛ. Ka yi ruɔ̱t in jiɛ cuɔ̱ŋni. Ca na jiök ɣöö yɛn bia rɔ̱du rialikä. Bia bieni ti lilith kɛ wa̱a̱ri kɛ any duɔ̱ɔ̱r bia kɔk. Ɛ jɛn ɣöö wecdiɛn bɛ da̱k. Kä män ti te kä Facebook di ca wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ca ŋäc tha̱a̱ŋ naan wä kä jɛ. Kɛ wa̱a̱ kɛ naat ruɔ̱ɔ̱ni. Ji̱ raan bi guic kɛ niɔ̱ɔ̱ni. Bi guic kɛ mɛ tuɔɔk ri wee ci bi nyuur guic ni ŋak i̱ ɣöö ŋu lat ɛmɔ. Guic ni ŋak ŋu lat ɛmɔ bi lɔcdu wä ŋɛɛr. Kɔn ni guic ni system wec. Ti wec ɣöö wee di̱t i̱ America jɛ nɔn gua̱a̱ ti cuŋä. Wäl ɛmɛ ba niw na bä. Ɛ mi cualɛ sik sik. Ba niw na. Dämɛ ca na tum kɛ kɔrɔlɛ. Dämɛ näk ɛ low. Kon lo̱k ni mi cualɛ Nuääri kä ɣöö bɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nyɔk. Ci mɛn dee kulɛ wä mi gua̱c kɛ na kueth kɛ ni na lɔr baaŋ. Kä dee kulɛ com ni kɛ kɛn wuni kɔn ci lɔcdiɛn dee mi̱eth. Dee kulɛ jiök yɛn gaat a kua mi̱er. Gaat kä ci lɛl thuɔ̱k. Kua run mat ca ja̱ŋ cia ɣɔr guam bär. Thilɛ kum wä yɛn a gɔ̱r. Jɛn ɛn jɛ lap kui̱c ɛmɛ. Nikɛ tuuni ŋut ɛ kɔn. Nikɛ ŋut ni dan go̱lä kä Makal. Ŋut ɛ kɔn kä Khartoum. Kɔ tin gua̱a̱mɛ kä Nuääri ka li̱wni kä Libya. Tha̱a̱ŋkiɛn kä Morocco. Kɔn män dee kulɛ te raari. Mi te thok du kɛ riet. Ti kɛ gua̱a̱mɛ ci duɔl liŋ thi̱n. Di yɛ kulɛ bä la na. Ɛn ɣöö bi rot kulɛ wee yiɛthi. I̱ ta̱a̱ kɛ kieth kɔn ɛ ŋak. Kä la̱t kɛ ni ŋuak kä community. Ɛn kuëth bi ran bi cieŋ bi ce̱t ji̱ bi wä nyier baaŋ kueth yɛ lär kueth yɛ ŋu. Ɛn ɛmɔ bä ɛ nyier kä ji̱. Ko ci level ram mɔ ci cop. Level ram mɔ ci luäŋ a cop. Kä tik ram mɔ ci luäŋ a cop. Kä ruadɛ. Kɔn ti kɔn dak la̱a̱ni kɔn Nuääri. Kɔn män ti raari dee la̱r i̱ ɣöö kɔn. Kɔn ca rɔ̱dan rɛp. Canɛ tɛt kɔn rɛp. Tiɛɛl naan te kɔn kuanɛ jɛ päl. Dee mɛ Nuäär den li̱w kui̱ kɛl. Kuanɛ rɔ̱dan moc kɛ ciaŋ mi gɔaa kä kɔn. Mi ci nyi ŋa̱t ni mɛ ci jek 20 bi nyi ŋa̱t jek 20. Ni da̱a̱n dhieec kɛl, ni da̱a̱n dhieec kɛl, ni da̱a̱n wäl kɛl, ni da̱a̱n rɛw, ni da̱a̱n rɛw kɛl. Banɛ gaat kɔn ti piny ti. Gua̱a̱th cikɛ nyuuth thi̱n ɔ. Ba kɛm ni ba kɔ kä mi ti kɛ luaŋ a pic. Ci ɣän te ɣän nyakim ɣöö thil ni da̱a̱n dhieec ti jekä di ni wä kä UN. Dhɔr gua̱a̱mɛ kä Norway. UN naŋ na kä Libya ɣän ɛ naŋ thi̱n. Ɣän ɛ naŋ, ɣän ɛ ruac kɛ ciek mi meydä mi te kä, mi te duel Kuɔth. Ɣän ɛ ruac kɛ jɛ. Libya mɔ mi nuŋ na kɛl kɛl ɣän, ɣän jɛn jiath ɣän ɛmɛ. Ɣän ciek la kuith ɛmɛ useless ni humanitarian ɛ nyɔk. Na ben nyur kɛ ŋa. Kä ta̱a̱ kɛ ti cä la̱t. Libya mɔ puɔ̱nydɛ UN an te thi̱n mɔ ku jɛ lam mi naŋ ɣän ɛ naŋ. Ɣän ɛ naŋ thi̱n. But ɣöö cɛn dee ruac kɛ raan mi ruacɛ kɛ ji̱, ruacɛ kɛ ciöt baaŋ kä ci ji̱ lar. Ɛ ŋi̱c ji̱n rɔ rɛy riet ni kɛ. Biɛ päl bä ruac kɛ ruacdä. But wu ciötdä mi wecɛ wä kɛk. Kä la video guamɛ kä thilɛ ciöt mɛ kɛk. Yɛn Nuäär diaal yɛ ŋä gua. Ni di kɔɔr ruac kɛ ŋä ŋäcnɛ rɔɔda kä social media guamɛ. Ŋäcnɛ rɔɔda. Mi ciɛ guic bä ji̱n ciek ɛmɔ ɣöö mɛn lat kɛ bä ciek ɛmɔ lut ni ji̱. Kä kɛnɛ ji̱ kuɛth cumɔ ni ji̱. Kɛ ti̱kɛ dan dee ti̱kɛ ji̱ biɛ bɛl. Biɛ bɛl kɛ ɣöö kɛnɛ ji̱ kuɛth kɛ ɣöö ciɛ personal case kɛ yɛn jɛ. Cumɔ ni jɛ ɣöö mɛ lätdä mɔ ciɛ gɔaa jiɛkɛ. Ɛn mi dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ yɛn Nuääri. Nuääri kɔn diaal li̱w kɛ gua̱n kɔn diaal. Kɔn kuanɛ thuk kɔn kuanɛ kɛ tit. Ko̱r mi ci rom ca cieŋ ŋa wä luäk, ca cieŋ ŋa wä luäk thilɛ ɣöö i̱ ɛ bɛl walɛ. Thilɛ kɔn bɛl. A jäl kɔn kɛɛl gaat Duany kɛ gaat Bor Calu jäl kɔn kɛɛl inɔnɔ. Kɛ ji̱ Pangak kɛ ji̱ Ayod ni di kɔn ci nhɔk wä nɛnɛ bi kɔn li̱w kɛɛl. Ŋot ɛ kɛn thuk duël kɔn diaal tɔn ti guic kɔn ti te kɛn cop tɔn te rɛy Bentiɛw amäni rɛy Gaa-jaak kuamɛ. Ŋot ɛ kɛn bä ni kan kuarkiɛn kan ni kɔn kuany. Ciɛ lol kan ni kɔn kan garat kan ni yuɔr piny. Ciɛ kɛn ji̱ Bentiɛw thɔŋ mi kan garat kan ni yuɔr piny. Ŋi̱i̱ni kɛn kärɔ. La tuɔ̱m ni kɛ kärɔ. Cu banɛ jɛ ŋäc nɛ mɔ kɔn ni di kɔn li̱p kɛ ruac ti. Ci kɔn dee li̱p kɛ ruac dee kɔn com ni kɛ ɛn ɣöö ɛn tik. Yɛn Nuääri kiɛ yɛn wuni mi kuc yɛ lɛ wä thuk bakɛ wuni kɛ kɔn mɛn. Ɛ jɛn com nɔŋ dee kɔn com kɛ dee kɛn ni wä liŋ. Kɔn dee liɛŋ a ŋɔak thi̱n ɛn gua̱a̱th liɛŋ a ŋɔak thi̱n. Ciɛ video ni kɔn jɛl guac kɛ kɛ. Ciɛ ɛn yɛn Nuääri ciɛ yɛn IO kiɛ yɛn Dec Bor. Nuäär go̱r kɛ ni wä ba ciöt ba cuth. Mi dɔ̱ŋ diɛ la ja̱ŋ cuarɛ päl mɛn a gat. Ko mi ca gaat kɔn wä päl ca gaat kɛn wä päl. Mi ca ciek Nuäär bä päl ca ciek jiäŋ bä päl. 50-50. Ɛ cäŋ mɛ ti kɔn ko̱r ni kɛ jalap thilɛ ciek mi ca mɛ näk kä thilɛ gat mi ca mɛ näk. Ko̱r ja̱ŋ puɔ̱nyni mi go̱o̱r ni wä bɛ Nuäär bɛ kä woc ma ni ɛ jɛn mi wuɔc jɛ bä wuɔc ɛ tikdɛ. Ɛnɔnɔ wuɔc ɛ tikdɛ. Bɛ faar la 50. Cuarɛ ja̱ŋ moc gua̱a̱th jɛ riet mɛ nɔŋ dee la̱r yɛ. Kä mi tikɛ ni di ca dap gat ja̱a̱ŋ bi liɛl yɛn bä raar. Kɛ ɣöö gaat Nuäär kɔn in ti ca näk. Ci ciek Nuäär mi ca liɛl dap ja̱ŋ. Cɛ bi ben wä nɛnɛ mi ca lat ɔ ji̱ ram mɔ ji̱ nyakɛ mi duel. So ɣän mi dɔ̱ŋ diɛ lat. Kɔn ni di kɔn te kä politik. Kɔn ni di kɔn ni dɔ̱ŋ mi ci ciek mɔ mi ca ruac jiɛk. Bi bi loc kɛ loc na la loc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ruac ki ɣöö cɛ lɛr ca muth ca gaat naŋ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Kɛn di diaal tɔni. Mi ba ko̱r teni yɔ bɛ wä jiɛk. Ko ji̱ raan mi bi rɔɔdu nyier bi rɔɔdu nyier. Kɛn gaatku mi cɛ wä jiɛk wä gɛn ji̱n wä nyier bi gatdu a duar bi gatdu a yɔŋ. Bi gatdu ba te tool kä ba ciö tool. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ män tëë kac kɛ gaatkiɛn ɛ muɔlɛ. Kä bi raan ben wee i̱ ji̱n ciɛk gatdu dee kac di mul. A puɔ̱ny gatdu dee kac di mul. Ti̱i̱ nikä a wee ti̱i̱ kɛ go̱r cɔɔnɛ. Kɛ ɣöö ci gatdu. Ciek la ti kɔm kɔm kɔr gan kɛ mul dee ben di rɛy dɔar ba gat ben kac. Ba te di tul kɛnɛ ciötdɛ. A ji̱n ɣöö ji̱ raan thili ciaŋ mi gua̱a̱k kä gaatku. Ta̱a̱ nan tekɛ ji̱ rɛy tɛ̈kɛdu bi kul nuŋ ram mi dɔ̱diɛn. Ti̱ni latdä kɛ ti män ti gua̱ckɛ politik ti yiath kɛ ji̱ naakä thi̱n. Rɛy nyinikiɛn ti latkɛ ti̱ni mɛ ko̱r a lia̱a̱. Bi thilɛ dhɔrun ko̱r yɛn i̱ tɔ̱ biɛtdɛ cua ruac kɔn i̱ ti dhɔr a ko̱r bi ni ruac. Ɛnɔnɔ. Mi ti kɛ information mi bi ni ɛ thup bi ni ɛ kam ni di kɔn ti dhɔr in ko̱r. Thilɛ dhɔr in ko̱r. Dee ni kɛ thup wä rial run kä cɛ ɣän. Dee ruac. Dee ruac. Thilɛ mɛ dee kɛn cɛ ruac. Ɛnɔnɔ. Thilɛ mɛ dee kɛn cɛ ruac. Ka jakä tɔr ka bä kɛ dɛrɛ takɛ gaan ŋuan kɛ. Mi ram mi tëë cieŋ mi dee liɛl a kɛn raar kɛ jɛ. Bi nyɛ lac a gɔaa kä Facebook. Ciɛ la jɛ tɔɔdan. Kɛ ɣöö cieŋ mi useless mi thilɛ mi ŋäcɛ. Thilɛ information ti no̱o̱ŋɛ no̱o̱ŋɛ ni nyir. Cɛ no̱o̱ŋ ni ɣöö dee wecdiɛn dee yɛ kɛn no̱o̱ŋɛ ni ca wääni. Ca liɛl bi nhɔk Gaa-jaak. Kɔn ŋa̱ckɛ ni i̱ gɔaa kɛ kɔn ji̱ politics. Riet tin latdä kɛ bi Gaa-jaak kɛ liŋ bi kɛn kɛ ŋa̱c run turu. Ba wä ciek ɛmɔ pic gaari ŋi̱i̱c ti diaal nikɛ. Ci yɛn Gaa-jaak di kɔn dee Gambɛlɛ. Mi ji̱n mɛtdä kä Facebook nyuuri liŋ kɛ gɔaa. Mini ji̱ politics mini kɛ guic. Mini gaat nyi kiɛɛr mini kɛ guic. Mini dee dan te kä mac wut mini kɛ guic. Ta̱a̱ dan te jɛ wee di. Ba rɛp kä guic ɛ bär. La ka mɔc kɛ yio̱w. Ɛ wiaa nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ca nuɔ̱ɔ̱ri thuk. Gaa-jaak ni ya thuɔ̱k. Kä ka ciɛ thuɔ̱k. Näk yɛn bär kiɛ nak kɛ ni yɛ. Mi dee lar ɣöö nɛnɛ i̱ kuɔk kɛ ni na ko̱r. Ɛ ko̱r mi kuan na lɛ kuɔk thi̱n. Ɛ ko̱r mi diɛn mi kuan na kuɔk thi̱n. Kuɔk nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nak kɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Riek Machar mɛ dan cɛ lar ɣöö pi̱th a te thi̱n. Ca lar ɣöö ci dual kɛ ja̱ŋ. Ci nyaat ɣöö thup. Te mi ca kuɔk kä thi̱ji̱n ɔ cɛ rɔɔdɛ kuɔk thil rɛ mu. Bi kui̱ yɛn wi̱cdun rɔ riɔk ɔ te ni ciɛ Riek Machar. Kɛ cɛ lar mɛ dan ni bi can bikɛ nyuur kɛ nyuuriɛn. Bi nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ wä ciën ni kiɛn bi nɛy ti duɔrɛ bi duɔrɛ. Mi ci Riek Machar lar ɣöö kɔn ana ci nyieny kɔn dee ni banɛ ni kɛ ko̱ran gɔlä ɛ camni ɛ kɛ wä wi̱c. Ɛn ni ca lo̱k ɛn tɛm mi kuc yɛn ɛ wä dun nuthɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kui̱ yɛn a kap wi̱c ɛ bia wä näk bi yɛn a kap wi̱c ɛ bia kɛ wä näk kɛ nuääri. Ani ci duŋ Riek Machar. An tɛm mi ruac kɔn diɛ kɔn ku ruac ku yɛn pa̱ny kun yɛn nuääri. Cuarɛ cam ni kɔ cuarɛ kɛ näk kuarun näk kärɔɔdun. Kä kual i̱ guic in da̱a̱r yɛn kɛn wuni kɔn män kɔn te raar. Ni canɛ yio̱w thol ani la kɛn wee cam ni yio̱w. Cä ni kiɛn ji̱ buɔ̱n ni kiɛn ji̱ kɛn wee moc kɛ yio̱w. Kä cäŋ ni kɛn nyin kiɛn ji̱ kɛn rɔɔdin wee luŋ kɛ bi kɛ riɛt ala kɛ. Tɔrɔn di kɛn thi̱n. Ɛn ba raar kɛ ɣöö wut ɛmɔ cɛ ruac cɛ lat ɣöö nɛnɛ yɛn dapɛ. Do̱r ɛmɛ ba thuɔ̱k. Ɣän kualɛ thi̱n ni ɣöö nɛnɛ kä do̱r ɛmɛ ba wä thuɔ̱k ɔ. Kä mɛn ɔ kɔn ɛ go̱o̱r dap ɛ wa kɛ cuk kä mamani i̱ kɛ dɔŋ. Ba ŋu kulɛ dap ɛ kɛn kä ɛ wa kä yiëk ɛ dɔŋ. Ya. Ya. Ɛ wa cikɛ dɔŋ. I̱ kulɛ dap ɛ di kä ɛ wa cikɛ dɔŋ. My question ɛn ɛmɔ kɛ my point. Jɛn ɛ bɛ käŋ raan ɛmɔ däman. Kɛ ba bä luɔc ji̱ kɛ ɣöö luɔc ni kä live video. Bia wä lat ɣöö nɛnɛ yɛn män. Yɛn män pua̱nykun kä yɛn nɛy ti kɔn kueth män i̱ tiɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ dɔŋ. Bia gaat bikɛ bia kä dap kɛ ŋa̱ni. Kɛn ŋa̱ni bi kɛn gaat kul dap kɛ ŋa̱ni. Kä kɛ tɔn in ko̱r kɛn gaat ti kɔn dɔŋ kɛn wä ko̱r kɛn dee gaat kul rɔ dap. Nɛy ti kɔn kɛn wä ko̱r kɛn dee gaat kul rɔ dap. Ciekɛ ciɛ lar dap kɛ wun nuäärä. A cɛ lɛ la jɔr a lɛ dap kɛ jɛ. Kä dee ci män cikɛ dual gan maar kɛ ɣöö cäŋ ci wee go̱o̱r gan nuääri mi tɔt. Mi dɔ̱ŋ di yɛn dap bi leni ɣöö cɛ wä go̱o̱r ɛ gatdɛ. Cɛ wä go̱o̱r ɛ gatdɛ. Ba wä jal ɛ Facebook, TikTok ɛnɔ. Ci män cikɛ dual. Ɛn tɛm jɛn luɔc jɛ. Bi luny jɔk bɛ dee kä live video. Bɛ dee kä live video bikɛ bä lat kɛ diaal tɔ̱. Kɛ ɣöö män diaal tämɛ dualkɛ. Kɛ ɣöö kueth kɛ rɔɔdiɛn bä tuuk. Mäni ɛ kɛn män kɛ rɔɔdiɛn bä. Bi cieŋ mi rɔɔdiɛn bi ɛ kueth i̱ ti ɣöö nɛnɛ i̱ wëë görkɛ kɛ gatdɛ. Kä gatdɛ mi jɛn i̱ go̱o̱rɛ ciek mi di̱i̱t. Ciɛ dee pen mëë dan i̱ la raan tɔ̱c kɛn ciek gua̱n. Ca ya lar kɛ ɣöö ŋu tɔ̱c kɛ ciek mi di̱i̱t ɔ. Ɛnɔnɔ kä ni ɛ kɛn wun di̱t. Mi kuän kɛ ŋuan tɛn kɛ gaat tianä. Ŋu ci na ruac thi̱n kä ni ɛ wut tɔt bɛ nyiman bɛ kam wun mi duaak mi gua̱ndɔɔŋdɛ. I̱ kɛ ɣöö bi mi̱th. Ɛ ŋu ci kɔn compare, ŋu ci kɔn complain. Kɛn ti diaal tɔ̱ni kɔn. kɔn Nuääri bi kɔn kulɛ wä mɛn nɛy. Kä do̱ran jɛ rɔn ca lar bɛ thuɔ̱k. Banɛ kulɛ tëëdi, banɛ kulɛ tëë kuany run rɛydiɛn. Ɣän jiɛn ma thiecdä nɔmɔ wa cäŋ yɔ bä kɛl ba nyɔl lɛn. Tɛmɛ ti nɛy duel gɔ̱rä. So thilɛ gua̱a̱ ni cia rual nath kɔn ni cia liŋ. Cia rual nath cia liŋ. Ɛn tɛ. So thilɛ gua̱a̱ mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee ruac thi̱n lat ni ɣöö kɔn. Yɛn Gaa-jaak kä yɛn Nuääri kuäär ŋotdɛ. Wee yɛ. Kɛ yɛ ca mislead yɛn Gaa-jaak bɛ dan ni ŋäc yɛn ni ca wä nɛnɛ thilɛ ko̱r bä rɛy Gaa-jaak ni bɛ tuk ko̱r ni ba yɛ bä luɔk ji̱ Nathɛr. Ɛ dan cu na ben ben kɛ jɔkdun ko̱r ɛ bi bä rum kä Pagak ɛnɛ. Mëë ba yɛ kulɛ bä luäk ɛnɛ kɛ ja̱a̱ŋ mi bi ja̱a̱ŋ tin kulɛ rɛɛk. Ɛn ni cia kɔn ŋa̱c ɛnɛ ko̱r ɛmɔ. So ɛn tämɛ mi ci kɔn mi information ni mi ci kɔn lɛr bi bia lat. Kä cɛ bi guak kɛ yɛ ci bi guak nɔ ba yɛ mak. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi liŋ yɛnɛ. Dee ba wi̱dun yɔt piny thilɛ yɛ ko̱r. Ko̱r jathin. Ɛnɔnɔ ko̱r jathin wut ɛ ci ruac ɔ kiɛ wa ko̱r. Wut ɛ lar wä nɛnɛ i̱ yɛn i̱ dap yɛn mɛn. No̱r ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Ɛ walɛ go̱o̱rɛ jiɛ wä nɛnɛ. Ya ma thil ni bia liŋ ni man ni Sara. Kä yɛn mɛn kɔn ti kɔn 40K kä live video. Kɔn ban ruac kä la wä nɛnɛ kɔn Nuääri. Ji̱n mi ji̱n ciek Nuäärä kä ji̱n jɛ Nuäärä. Kä bi ja̱ŋ bi support. Ŋi̱ny ni gaat kuurun kɔn Nuääri mi ca i̱ yɔl ɛ kɛn. Bi lesson in bi jek. Kɔn mi la ni ɛ kac kä yɛ mɔ yɛn ni cuarɛ wä kä kat cir loŋ. Yɛn mɛn kɔn la wä nɛnɛ i̱ ja̱ŋ i̱ jɛ ni i̱ jɛ la ŋa̱t mɔ. Kɔn mɛn. Cieŋ mi cu mi jɛ wä nɛnɛ ji̱n la ni jɛ kɔc kɛ la diɛ la wä päri jɛ. Ci wä di cuɛt kɛ ci duŋ. Ɛ duŋ gan. Kɛ kä Nuääri mi ca i̱ yɔl la riɛk diɛ la wee tuɔk ni kä gaat. Tiɛɛr kɛn tha̱a̱ŋ man tämɛ. Ca tha̱a̱ŋ gan kiɛn ya kac ɛmɔli kɛ nyi̱r. Ci tha̱a̱ŋ gan kiɛn yikɛ mi̱i̱ŋ. Tha̱a̱ŋ gan kiɛn kɛ yɔ̱ŋ. Kä bi raan ben ben kä live video kuäthɛ. Thilɛ mi ŋäcɛ kä ti ni kɛ riɛk. Kɛ kän ni luɛl puɔ̱nydɛ. Ji̱ raan mi ka̱n ciötdu ka̱n ni kɛk. Ruac ni na kä mi naan luek ni na kɛ kɛ kä ti kɔn tuɔɔk. Ci ɣöö raan ni kɛn raan ni kɛ personal care. Jɛn ɣöö bi na bi la duɔ̱ɔ̱r ɣöö nɛmɛ cɛ ci mi dee lat kä community. Ma lat kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ tuɔɔk nɛ wi̱c ɛmɛ nɛnɛ kä bɛ tuɔɔk wi̱c ɛmɛ nɛnɛ. Ɛn ci yɛ la duɔ̱ɔ̱r. But kä live video guamɔ ram mi ka̱n ciötdɛ kɛk. A luɔc ji̱n duŋ ran. Kä kɔn ni kɔn la tekä live video ni wän kä. Tin la ni ɔ la yet bi ŋak bɛ luɔc kä bi ŋak bi luɔc. Kä bɛ te ram kɛl luɔt wä yil gola. A ŋäc yɛ ɣöö a luɔcni kɛ tiit ɛ gɔaa. Ruaacni ku tiit kɛ gɔaa. Kɛ kɔn ŋi̱ny ni rɔɔdɛ kä Facebook. Ɛnɔnɔ. Ci nɛn ci kan nɛn. But cin bi riet. Piɛkɛ ciötdä. Kä riet ɛn dan bi ciötdä lar kɛ jɛ. Kɔn yɛ a play ni gɔaa. Kɛnɛ diaal ɣöö ɛ ben cɛ ni lot kɔn Nyakimɔ. Cɛ ni lot kɛ riet ɛn mɛnɛnɛ. Kɛ puɔ̱ny mɛnɛnɛ ca kueth ba ŋɔ. Jɛ lar yɛ kä yɛn i̱ Nuäär ɣöökiɛn. Ciekɛ da̱a̱n bi ta̱c kä live video baaŋ. Bɛ lat a gɔaa min ri̱th ɛn nan bi ni gaak kɔn jɛ kiɛ ri̱th ɛn nan bi ni guic. वो काम नहीं है, ना करने वाला, वो काम नहीं है। Nɛmɛ computer. Yeah, mi ni wä luɔ̱ŋ ŋa̱t kä. So ɛn ta̱a̱ la wä go̱r wä ba gäk. Bä wä ruac cäŋ yɔ. Ya go̱r ba gäk kä. Bä wä ruac cäŋ yɔ.